Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Туннэ иворъёсын сюжетамы. Элькунлэн вуоно арлы бюджетэзлэн ӵектосэзъя калык кылзонъёс радъяськозы. Отын котькуд мылкыд карись адями лыдпусъёсын тодматскыны но аслэсьтыз сӥзёнъёссэ вераны быгатоз. Кун пуш ужъёсъя министерствоысь вить полицейскойёс «Калык участковой» Россия конкурслэн кыкетӥ люкетаз потӥзы. Соос Глазов, Можга, Сарапул каръёсын, Эгра но Ува гуртъёсын ужало. Эгра ёросысь Чемошур гуртын клубзы выльдӥськиз. Табере гуртоос кырӟам-эктэм сяна спортэн но эшъяськыны быгатозы. Спортзалын баскетбол, волейбол, теннис шудылозы. Табере ваньзэ пыр-поч но радызъя. Удмуртия Ижкарысь шуныт сётонъя сӧзнэтлы концессионер луыны быгатӥсь огазеяськонъёсын пумиськыны кенешыны дась. Туннэ Александр Соловьёв кивалтэм улсын шоркарысь шуныт сётонъя сӧзнэтэз концессие сётонлы сӥзем кенешон ортчиз. Тодады вайтом, кык арня талэсь азьвыл таӵе кенешон ортчиз вал ини. Соку элькунлэн тӧроез куд-ог министерствоос азе быдэстыны ужпумъёс пуктӥз. Таяз радэ эстӥськон вакытэз ӟечлыкогес ортчытонъя амалъёс сярысь вераськон мынӥз. Жилищно-коммунальной возёсъя но тарифъёсты кун ласянь радъянъя министерство куинь амалъёс ӵектӥз. Нош укслэн кусыпъёс сярысь тодмо луоз «Т плюс» огазеяськонлэн кивалтӥсьёсыныз пумиськон бере. Со ортчыны кулэ ини матысь нуналъёсы. Вуоно толэзе Глазкарын выль чугун сюрес вокзал усьтӥськоз. Отчы куд-ог тӥрлыкъёс интыяны гинэ кылиз. Таӵе шумпотымон ивор вераз Горький чугун сюреслэн кивалтӥсез Анатолий Лесун. Туннэ соин аслаз резиденцияз пумиськылӥз элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Соос вераськизы валче ужан сярысь тупанкыллэн 2015-17-тӥ аръёсы быдэсъяськемез сярысь. Нырысетӥез ужпум — пригород поездъёсын пассажиръёсты нуллон но чугун сюрес транспортлы компенсациос сярысь. Огкылэ вуэмын, Удмуртия азьланяз но Горький чугун сюреслэн кутэм тупанкылъёсты быдэсъялоз. Вераськон мынӥз Глазовысь но Можгалась вокзалъёс сярысь. Глазкарысь вокзалэз выльдон 530 миллион манет тыр усиз, вераз Анатолий Лесун. Валтӥсь ужъёс быдэстэмын. Куд-ог тӥрлык ваем бере вуоно толэзе вокзалэз усьтыны луоз ни. Можгаысь вокзалэз выльдыны но дыр вуэмын. Выль вокзал быдэс центрлы пӧрмоз, со автомобиль транспортэн ветлӥсьёслы но чакламын луоз. Элькунлэн вуоно арлы бюджетэзлэн ӵектосэзъя калык кылзонъёс радъяськозы. Отын котькуд мылкыд карись адями лыдпусъёсын тодматскыны но аслэсьтыз сӥзёнъёссэ вераны быгатоз. Кылзонъёсты радъялоз Кун Кенеш. Бюджетлэн ӵектосэз депутатъёс доры вуыны кулэ ӵуказе. Вуоно арняысен сое ялан ужась ӧръёсын но депутат фракциосын эскерыны кутскозы. 25-тӥ коньывуонэ Кун Кенешлэн сессиез бере катэз нырысь-валысь лыдӟемен учкозы. Отын бюджетлэн валтӥсь лыдпусъёсыз шараямын луозы. Коньдон бусьтыр уз луы, чаклало депутатъёс. Кулэ вал, чтобы вань социальный направлениос мед луоз вал лэсьтэмын, пытсамын, мед луоз вал тырмыт уксё, и экономикалы мед луоз вал тырмыт уксё, особенно сельский хозяйстволы, ведь миллион тонн йыл кыскыны, кулэ ведь будэтыны и поголовьез, и кулэ лэсьтыны гидъёсты, кулэ басьтыны техника. Суд приставъёс сюресъёс вылын мынон-ветлонъя куронъёсты тӥям водительёслэсь 156 миллион манет коньдон кыскизы. Ӧнерчиос верамъя, штрафъёсты тырон ласянь югдур умойгес луиз. 80 процентэз водительёс нырысетӥ нуналъёсаз ик тырисько. Азьвыл тырымтэ штрафъёс ялан ог 50 сюрс лыдъясько ке вал, туннэ 5-7 сюрс гинэ. Со герӟаськемын ар кутсконысен правилоосты тӥясьёс понна капчиятонъёс улонэ пыӵаны кутскемен. Сюресъёс вылын мынон-ветлонъя куронъёсты тӥямзы дырысен 20 нунал ӵоже водительёс штрафлэсь ӝынызэ гинэ тыро. Ӵапак та пуктэт кун автоинспекция ласянь кылдылӥсь штрафъёсъя югдурез умой пала берыктӥз. Элькунысь кун пуш ужъёсъя министерствоысь вить полицейскойёс «Калык участковой» Россия конкурслэн кыкетӥ люкетаз потӥзы. Вормисьёс Глазов, Можга, Сарапул каръёсын, Эгра но Ува каргуртъёсын ужало. Соос пӧлысь одӥгеныз пумиськылӥз Светлана Добрякова. Тани заявление али вайизы, ваче гуртысь вуылӥзы татчы. Таяз учыре ӝожтӥсько песяйёс. Бускельёссылэн кечъёссы, пе, бакчаетӥзы ветло, гырым бервылэз лёгало, турын-куарзэс сиё. Ува ёросысь участковой Сергей Семакин ужпумез одно эскерыны кулэ. Выль Мултан гурт администрацие со арнялы быдэ ветлэ, кызьы мукетъёсаз но. Калык лыктэ, кенеше яке юрттыны куре. Со сыӵе участковой, кудӥз вераськыны адямиосын быгатэ. Со бабушъёсын но туж умой, кызьы шуод, вераське. Бабуш гинэ шуса мынэ доразы. Удмурт сямен но вераны быгатэ, ӟуч сямен но. Ведь всякой адями вань, кудӥз ӟуч сямен урод вераське, милям сыӵе ведь но бабушъёсмы вань но со. Сергей Семакинлэн участокез кузьдалаезъя 50 иськем, нош со куинь муниципал кылдытэтъёс, 13 гуртъёс но 4000 пала улӥсьёс. Калык участковый конкурслэн кыкетӥ этапаз потыны калык ик юрттӥз. Соос эрикрадзэс чакласьсы понна интернет пыр куараоссэс сётӥзы. Калык тодэ участокез, соин ик голосовать каризы, а так, конечно, кинэ голосовать кароды, если аслэсьтыд участковыйдэ даже адӟемын но ӧвӧл ни, вераськемын соин ик но ӧвӧл. Конечно, думаю, со понна, может, и голосовать. Потом адямиос тоже уз каро, если отрицательно, марым сое характеризовать каризы. Работа. Работа, ага. Сейчас пил да попался. Таизэ учырез кечъёсын ӵошатыны уг лу. Кечъёс кечъёсын, нош участковыйлы учётын сылӥсь адямиосты эскерыны доразы ветлыны кулэ. Валтӥсь ужез участковыйлэн — со катрадлыкез тӥянэз, йыруж лэсьтонэз алон луэ. Таиз ар понна Сергей Семакинлэн участоказ секыт йыружъёс пусъемын ӧвӧл. Йыртэмасьёс гинэ одӥг-ог шедьыло. Раскрываемость, конечно, 100 процентов милям ӧвӧл, но, кызьы шуом, допустить каремын та аре, допустим, допустить каремын ӧвӧл тяжкое причинение вреда здоровью адямиослы, убийство ӧвӧл таяз арын мынам участокын. А кража соос вань, и раскрываемость 100 процентов всё равно со ӧвӧл. Сергей Семакин сизьым ар участковый луыса ужа. Та дыр куспын ассэ быгатӥсь шуыса возьматӥз. Калык участковый конкурслэн нырысетӥ этапаз быдэс элькунын вить устоосыз пӧлы шедиз. Нош кыкетӥ этапаз вормыны со вить участковойёслы шаерын улӥсьёс юрттыны кулэ. Со понна элькунысь кун пуш ужъёсъя министерстволэн сайтаз пырыса куара сётоно. Отын ик участковойёс сярысь ивортонэз но тодыны луоз. Нош кыкетӥ этапез ортчем кандидат Удмуртилэсь данзэ Россиын утёз. Светлана Добрякова, Руслан Нурихметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тазалыкез утисьёс куро: губиез тол вакытлы кельтыны чакласькоды ке, сое умой-умой чылкытлыкъя куронъёсты быдэсъяса дасялэ. Мийым Россиын губиен сэрен шуге-леке вуон сюрс пала учыръёс пусъемын вал, 22 мурт улонысь кошкиз. Туэ юзмыт сӥзьыл куазь губияны яратӥсьёсты шумпоттӥз. Бер ке но нюлэсъёсамы пӧртэм губи потӥз. Кылем шутэтскон нуналъёсы ай уноез улосчиосмы тэлетӥ киязы корзинаосын юмшазы. Рецептъя кызьы сылалзэ кӧня поныны кулэ, кӧня берыктытыны кулэ, ваньзэ чакласа лэсьтыны кулэ. Возьыны кулэ банкаосын, кызьы гожтэмын, ботулизм медаз лу шуыса, лучше пластмассовый крышкаосын ворсаны кулэ губи, сылалтэм губиез. Удмурт кыл выль технологиосын. Матысь дыре IT ӵектосъёслы сӥзем «Инбам» нимо вожвылъяськонлэн емышъёсыз калык пӧлын вӧлмыны кутскозы. Вераськон мынэ интернет вотэсын удмурт кылын ужась ватсэтъёс сярысь. Со куинь мобильный приложение, кыкез герӟаськемын удмурт кылэз дышетонэн. Со самоучитель удмурт кылъя, но сыӵе вераськыны дышетӥсь огъя сыӵе ӵем пумиськись фразаосын разговорник, таиз куинь кылын: англи, удмурт но ӟуч. Куинетӥ приложение озьы ик мобильный луэ телефонъёслы но, планшетъёслы но, со сыӵе интеллектуальный викторина удмурт кылын. Удмурт кылэз дышетонлы сӥзем кыллюкамез, кылсярысь, котькуд мылкыд карись аслаз телефоназ кыскыны быгатоз. Ваньмыз со дунтэк. Лыдӟиськем но дышетэм сяна, луэ кыллэсь чузъяськемзэ но кылзыны. Бадӟым кузьым лэсьтӥзы туэ гужем Сюмси черкогуртысь пиналъёслы. Ёрослэн шораз ик шудон площадка лэсьтӥзы. Пиналъёслы шудон интыос вань котькуд корка дорын, но отчы ваньмызлэн пыремзы уг луы, шуо сюмсиос. Нош татын нылпиослы площадка котырысь пукон интыосын шутэтскемзы луэ арлыдоослэн но. Угось шудон инты мерлыко юрттэт сётонъя центр вӧзын интыяськемын, вӧзаз ик школа. Площадкаез ас мылкыдызъя лэсьтӥз Сюмсиын ик вордӥськем ужбергатӥсь. Шутэтскон дырзэс шулдыр ортчытэм сяна, нылпиос татын лыдъяны-чотаны но дышетско, тазалыксэс но юнмато. Шудон интыос трос ик ӧвӧл, но таӵе узыр пиналъёслы площадка, со туж шумпотымон ми понна. Татчы вуыло егит семьяос, нылпиосынызы вуыло песяйёс, песятайёс, внукъёсынызы, нылпиослэн нылпиосынызы. Пукыны но луэ, татын машинаос трос уг ветло, шыпыт, туж умой инты. Эгра ёросысь Чемошур гуртын уногес скалъёс вордыны дасясько. Та нуналъёсы отын выль ферма усьтӥзы. Мукетыз шумпотонзы озьы ик лэсьтӥськонэн герӟаськемын. Гуртын клубзы выльдӥськиз. Пусйымон сыӵе бадӟым ужъёсты ас кужменызы быдэстӥзы. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Выль пуктэмез ӟукыртэ но. Нош со сьӧрын Эгра ёросысь Чемошур клубын ужасьёслэн данъяськонзы но, шумпотонзы но. Выль котельной, со пуэн но музъем эгырен эстӥськоз. Табере, шуо, толалтэ клубазы одно ик шуныт луоз. Нош таӵе выльдӥськон пичильтык люкетэз гинэ. Чемошуръёс клубзэс тупатон бордын тулысысен ужазы. Лэсьтэмын чисто ваньмыз выльысь. Стенаосыз гинэ бен кылемын. Но чисто ваньзэ полностью воштӥзы татын, краситьтӥзы, укноосты воштӥзы, липетсэ воштӥзы. Тань кӧня ке ӝутӥзы на, ползэ лэзизы. Али клубзылэн тусыз синэз шумпоттэ. Тупатэм юртазы табере кырӟаны-эктыны сяна спортэн эшъяськыны луоз. Спортзалын баскетбол, волейбол, теннис шудылозы. Иргалан секциос вань, Чутырын секциос, клубъёссы вань. А милям чем хуже со пиналъёслы? Тоже должны где-то шудыны кытын ке кулэ. Вот и пуктӥм клуб, отын луоз и этот, баскетбол луоз, теннисный зал вань отдельный. Школаез, эмпунктэз, магазинэз но клубез пытсало ке, гурт бырыны кутске. Вӧзаз итӥське эшшо одӥгез, тужгес валтӥсез. Гурт улон чылкак куашка, ужан интыос бырыны кутско ке. Ярам, сыӵе югдур чемошуръёслэсь палэнэтӥ кошкыны кулэ. Чапак таяз арняе гуртын выль гид усьтӥзы. Отчы 160-лэсь уно скалъёсты интыяны луоз. И теперь здесь будут работать довольные люди, что уже помещение хорошее и удобнее работать будет в новом-то здании. Я думаю, что и поголовье потом больше будет. Тол вуон азьын уно шумпотон. Ваньзэ сое чемошуръёс асьсэ киын лэсьтӥзы. Коньдонэн муниципал кылдытэт но гурт возёс юрттӥзы. Табере огкылысь ӟеч ужаны но озьы ик шулдыръяськыны быгатоно. Анастасия Тутаева, Светлана Буланова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.